Чаа, эки хүннүң мендизи-биле, мени болза Норбан Мырсанаа дээр, мен харын травматолог, ортопед, мануальный терапевт мергежилдиг. Чок. Ам бөгүн ыргак буттар дугайында чугаалажыылыңар ам че, чүге дизе эки хөй ада-иелерниң сагыжын дүвүредип чоруур ындыг айтырыг болуп тур. Өпеявыстың буттары ыргак чей, ам канчап-дыр херек дээштиң. Чамдыкта ужур-чөп чок, эңдере-ле хандыг, анаа-ла артык ындыг акша-көпеек чарып, массажтадып азы дуу чиңнедип дээн каданчы кылдыр болуп турар. Ылаңгыя харын кыс кижи шей, кыс кижиниң буду догак боор херек дээштиң. Ынчалдыр дүвүрээр болуп турар. Ам чүл дээрге, буттуң ыргаа азы харын аңгы-аңгы боор дийин-не. Шын аарыг ыргак бар. Оон аарыг эвес ыргак. Аарыг эвес ыргактың анаа бичии ыргаксымаары турар. Ооң соонда харын көңгүс анаа ыргак эвес болуп турар. Ам көрээлиңер че, көрүңер даан. Бо дээрге бир даштыкы эмчиниң дег хаттыг тайылбырлап каан идеҥи болуп тур ийин, ону алдым. Көрүңер даан. Бичии, ам кажан анаа ыргак турарыл дээрге, бичии кижи кижи амытан өзүп сайзырап чоруп турда, кандыг-ла бир назында буду ыргак боор болуп турар. Анаа черле ол дээрге, ол ыргак дээрге, ол төлдүң, анаа ол кижиниң сайзыралының бир чадазы болуп турар. Аарыг-даа эвес болуп турар. Көрээлиңер даан. Ол ындыг буттар кандыг-даа аарышкы-даа чок, чүү-даа чок, анаа көңгүс анаа боор болду ындыг буттарны көөрге. Колдуунда ийи талазы ындыг боор. Бо көрүңер, ам чаа бо дээрге ол анаа бут ынчалдыр ыргайып чор, ыргак бут дорталып чоруптарын көргүзүп каан ол бо. Ол ында дорталып чоруптар улгаткаш бизерге. Бо көрүңер даан, дазагар буттар дээш бис. Ындыг назын турар тускай, көрүңер даан, бо варус дээрге харын дазагарын варус дээр бо. Латин дылда вальгус дээрге кыстыгарын, ынчалдыр кыстыгарын, ол ынчалдыр кыстыгыр, дазагар дээр ындыг ойла варус. Бут дискектер, буттар кажан ындыг боор дээрге, колдуу 2 харга дээр варустуг боор болуп турар. Чүге дизе көрүңер даан, ам авазының иштинге, 9 ай иштинге шуут ынчалдыр дүрлү болгаш чыткан болуп турар. Буттары шуут ынчалдыр, буттарынга ынчалдыр чыпшынып алган турган боор болуп турар. Ынчангаштың ыргак боор болуп турар. Көрүңер даан. Бо 2 харлыынга дээр бо график-биле көөр болзувусса, ындыг болуп турар, диаграмма-биле. Оон соонда 3 харлыынга дээр кыстыгыр апаар болуп турар бо. Көрүңер даан. Оон чоорту 7 харлыынга дээр ынчалдыр чүгээртеп дорталып бээр, ындыг боор болуп турар. Ол ам көрүңер даан. Ол дээрге анаа коргунчуг эвес чүвени айтып чугаалажып турар шей-ле. Ам кайы хире чаш ада-иелер ындыг четпээш, ам ортопедке четпээштиң, эмчи шуут буду ыргак дээштиң бе, шуут дүвүреп каан, анаа канчаптарыл дээштиң, шуут угаан-кылып чок, сагыжы шуут дүвүрей берген, сүрээдеп каан, халып кээр болуп турар. Ам ону тайылбырладывыс, көрүңер даан. Анаа буттар болуп. Ол ындыг буттарны канчалдыр-даа массажтап, ынчангаш чамдыкта ындыг боор. Чамдыкта харын арай-ла бичии шын эвес кылып турар массажисттер, мануальный терапевт азы остеопат дээн ындыг эмчилер боду-ла анаа баар ужурлуг чүвени харын артыкка массаж кылгаштың, ооң соонда эмнээнин бодунга таарыштырып аар болуп турар. Ам чогум болза колдук кезии-ле харын дорталыр ужурлуг, анаа баар ужурлуг буттар боттары-ла анаа баар. Чүгле өпеяа эки шимченип, халып, тенектенип турар болза-ла ажырбас аан. Ону кырындан массажтаар дээрге анаа артык чүве болуп турар. Массажтаан ону буттар дортайбайн турар аан. Бир-ле чүзүн эде тыртыптарга, бир-ле чүзүн эде киир ийиптерге, шупту анаа баар дээштиң, ынча деп бодаар ада-иелер. Ам ол дээрге-ле харын анаа эки хөй ындыг, чугаалаар болза, харын бүдүн бо, бүдүн делегейде, харын бистиң бүдүн чуртта ындыг анаа ындыг рынок, базар тургузуп турар аан. Дүвүреп турар ада-иелер, ынчангаштың ындыг таарыштырар дээн ындыг массажист эмчилер азы болза харын ындыг кезек улустар аңаа харын акша мөлчүп аар ындыг арга болуп турар. Ынчангаштың ажырбас, артык ол ындыг-мындыг массаж-саж-даа херек чок. Кол-ла чүве ойнаар, тенектенир, халыыр херек. Бичии кижи чаңгыс черге турааш, хүнзедир мынча компьютер баарынга олурааш, мынчалдыр олурбас. Ынчалдыр олурар болза, харын ол тура шыңганнар сайзыравас, сөөктер доктаалбас боор. Ам ёзулуг аарыг бут деп чүвени сайгарып көрээлиңер че, аарыг ыргак бут. Ону болза харын эртем дылының адында болза болезнь Блаунта дээр. Блаунттуң аарыы дээр. Көрүңер даан. Ол шак-ла мындыг боор, буттар. Ёзулуг ыргак буттар бо дийин. Ол көрүп тур силер бе? Рентгенин алыр болза, бо мындыг боор, көрүңер даан. Сөөктүң бо иштики талазы, аан, чода сөөгүнүң иштики талазы бээр мыйжып кире берген. Чуурлуп калган. Ынчап барган боор, бо. Бо. МРТ-зи бо, көрүңер даан. Бо иштики талазы мыйжып калган, шуут безин өлүгленип каан ындыг кезектер бар боор, бо. Ынчангаштың бут ыргайып каар боор. МРТ-дир. Бо рентген-дир. Рентгенге көөрге, бир ындыг ылгавыр, Блаунттуң ол аарыының ылгавыр демдээ мындыг. Рентгенге көөрге, шак-ла мындыг шиш, мындыг домчук ышкаш мындыг чыдып кээр. Чода сөөгүнге. УЗИ-ге база чогум ол чүве көстүп кээр. Ол чүве бар болза-ла, харын Блаунттуң аарыы бар деп санаптар боор. Ам колдуунда Блаунттуң аарыы көөрге-ле шуут эмин эрттир ыргак боор. Чок болза ийи бут эвес, чаңгыс талазынче кылдыр ыргак боор. Ынчангаштың кичээнгей салыр ужурлуг таварылгалар дээрге ол эмин эрттир болгаштың ыргак болгаштың чаңгыс бут бир эвес шак ындыг ыргак боор болза, ынчан кичээнгей салыр херек болуп турар. Рентген тырттырар, азы УЗИ тырттырар, УЗИ көрүп тур, УЗИ-ге көстүп кээр бе? Ол ындыг болуп турар. Ам канчалдыр эмнээр деп айтырыг тургустунуп кээр чей-ле. Канчалдыр эмнээр деп айтырыг тургустунуп кээр. Эге дээрезинде кезиишкин чокка эмнээр аргалар бар. Тускай бо мындыг брейстер кедер болуп турар. Бо. Адырыңар, ам ону тайылбырлап шуңма. Оон соонда ол буттар, көрүңер даан, бо зона роста деп чүве бар аан. Бо, бо, бо база, бо, бо, бо. Зона роста сөөктер, ам бичии кижиниң сөөгү өзер болгаштың, көрүңер даан, бо черден өзүп турар боор ол. Мында ам-даа ындыг сөөк чок. Сөөгү өспейн баарга, бо чер дуглалып каар, анаа ам ынчалдыр дады дургаар сөөк апаар боор. Зона роста деп чүве бир эвес зона ростуну хөй базар болза, ол черниң өзери эвээжей бээр. Ону базарын эвээжедир болза, харын чии шөйе тырткылаар болза, харын узаары, узаарынга ындыг шаптыктар турбас, ынчангаштың эки өзер боор деп ынчалдыр санап каан-даа болчук. Ынчап кээрге, көрүңер даан, эмнээриниң бир аргалары дээрге, бо сөөк ам мыйжып каан, бо иштики талазы, өзүм кезээниң бо иштики талазы, зона роста деп чүвениң иштики талазы базынып турар болган төлээде, ону, ол базынып турар байдалды ап каар ужурлуг аан. Ол хөй чүктү бээр көжүрер херек. Ынчап кээрге бутту доктаадыр тудар бир-ле ындыг аргалар чогаадыр херек аан. Ол дээрге-ле ол бо эге дээрезинде брейс деп чүвелер кедер боор. Брейстер, ортезтер, харын утказы дөмей чүвелер, буттарны доктаадыр тудуп турар чүвелер, бо көрүңер даан. Ыргак бутту ынчалдыр дортай туда эккээрге, зона роста деп чүвениң иштики талазы шоолуг бастынмайн баар, колдуу даштыкы талазы бастынып турар апаар боор аан. Ынчап кээрге бо иштики талазы улаштыр өзер, даштыкызы харын улуг ынчалдыр өспес, харын чии турумчуй бээр, оожургай бээр боор. Ол ындыг болуп турар. Эге дээрезинде мынчаар, оон ам кезер аргалары дээрге бо-дур бо. Гемиэпифизиодез дээрге бо эриилдер-биле, көрүңер даан. Анаа хөй өстүрер таланы шуут ынчалдыр ээрип тудуп каары болуп турар ийин. Ынчап каарга, өзери оожургай бээр аан. Оожургай бээрге, бут чогум ынчалдыр шуут улаштыр ыргайбайн баар. Бут улаштыр ынчалдыр ыргайбайн, дорт кылдыр артып каар болуп турар ийин, дорт кылдыр сайзырап кээр. Ынчалза-даа база харын ам черле бо бутту база оожургадып бээр ийин бо өзерин. Ынчангаш ындыг аан. Бир талазындан бо эмнээшкинниң хевири ындыг кончуг. Эки эвес, ынчалза-даа харын бир аргазы болуп турар ийин. Оон ам бо дээрге, көрүңер даан, бичии элээн улгады берген улустарга ажыглап турар арга-дыр. Сөөктүң болза бо мыйжып каан талазын кескештиң, көдүре тыртып каар болуп турар. Көдүре тырткаш, бо көрүңер даан, бо. Бо куруг чер болуп тур. Көдүре тырткаш, демир-биле ынчалдыр салып каарга, ол черниң аразы ооң соонда сөөктелип каар болуп турар. Ол. Бо Брат Лизара салып каан бо кижиниң бо оолду, көрүңер даан. Таптыг кезип каары, буду дорталып кээр. Эң-биле ол-дур. Ол. Бо база. Ам бо улустар, бо көрүңер даан, бо болза колдуунда чогум анаа, хан, анаа бут болуп турар. Улуг-ла шуут ынчалдыр ыргайып калбаан. Ынчалза-даа бо улустар, бодаарымга, хан анаа ындыг хан. Шуут дорт буттуг болуксааштың кестирип каапкан улустар-ла-дыр, көрдүң бе? Чогум шуут ындыг болезнь Блаунта деп чүве чок ам бо улустарда. Анаа безерек, бичии ыргаксымаар болгаш кадык буттарлыг улустар ийин. А иштики талазы, көрүңер даан, бичии-ле ындыг даштыкызынга бодаарга, бичии бээр хан ындыг ам. Бээр бичии-ле ийлени огун турар. Ол хире чон ажырбас ийин, анаа кадык кижи боор, ынчалза-даа ам бо кижи ам бо чараш дорт болуксааш, мынчалдыр бодун кестирип алган-дыр, көрүңер даан, бо бээр бутту сый соккаштың, дорттай тудуп каар болуп тур, бо Арат Илизарова деп чүве-ле. Ооң буту мынчалдыр хан дорталып кээр болуп тур. Ол бир аргазы ол-дур ол. Хан ынчангаштың ам чүл дээрге, ол чүве база чогум анаа болуп тур ийин. Кадык болуп тур ийин. Кадык буттар болуп тур. Көрүңер даан, бир алдарлыг ындыг хан улустар дээр болза, бо Сандра Баллок деп артистка бо. База буттары ындыг кончуг шуут, ындыг анаа саң дорт дээш. Ам анаа, көңгүс анаа чей. Анаа чоруп турар. Сандра Баллок-тур. Бо Кристина Агилера эки, база буттары бичии ындыг ыргаксымаар, ынчалза-даа ол дээрге анаа буттар, аарыг эвес. Оон хан ам бир чугаалап каар чүве дээрге, бодаарымга хан ада-иелер колдуунда эмин эрттир шуут ындыг ам ажы-төлүнүң даштыкы овур-хевирин чеде хөй кичээнгей салып турар. Оон бир дег угаанныг бир эмчи бар. Бир чугаалаан чүвези ындыг болуп тур. Хан ада-иелер ооң орнунга ажы-төлүнүң сагыжының агынче кичээнгей салыр болза, ынчан дег эки боор ийин дээш, ынча дээр болуп турар. Шынап-ла, сагыжында кандыг ак ындыг бир сеткилдер чогул, олче чок чүве дээштиң, ону өстүрүп, ону сайзырадып, ынчаар херек деп, ындыг, ынча деп бодаар кижи-дир мен. База ону чөпшээрежир кижи-дир мен. Ынчангаштың бистер ам ниитилелге аңгы-аңгы-ла бис, аңгы-аңгы. Бир кижиниң, көрүңер даан, бир кижиниң думчуу коңзагар, коңзагар чей, бир кижиниң думчуу сыдырак, бир кижиниң караа улуг, бир кижиниң караа сыгыр, бир кижи делбегир дээштиң, бир кижиниң хаваа кырлаң, бир кижиниң хаваа чоок дээш, ындыг аңгы-аңгы-ла бис. Ынчангаштың шак ынчалдыр база буттарывыс дүрзүзү база аңгы-аңгы болуп турар ийин. Шуут буттар анаа шупту улустарның анаа мындыг, анаа саң дорт боор ужурлуг дептер дээрге-ле кижи бүрүзүнүң арны шуут база шак-ла шупту дөмей, дуу дөмей, кулаа дөмей, карактары дөмей боор ужурлуг дээн, дөмей ындыг чүве болуп турар ийин. Ындыг чүве болдунмас. Бис кижилер чей бис, аңгы-аңгы болуп турар бис. Ынчангаштың ол-дур ол, дыка муңгарап дүүревис херек ындыг чүвелер дээштиң. Ол чаа, чиик чаагай-ла.